Khai le a zahtakhuai Khristu Topa sungah thuzui nu le pa, u le naute, tuni lungdamna Lai Siangtho Pasian kammalte tungtawnin ah Pasian thu lungngaihna, Pasian thu kikupkhopna i neikhawm kik ding hi. Tua ahih manin tuni i zak ding lungdamna Lai Siangtho ahih leh John a lian 8, a neu 21 panin ah 30na ciang simkhawmin Pasian kammalte i lungngaikhawm ding hi. Khatvei Jesu in amaute kiangah, "Kei ka paita ding hi. Note in nong zong ding uh hi. Ahi hangin na mawhna sung uhah note na si ding uh hi. Ka paina mun nong pai thei kei ding uh hi," a ci hi. Tua khit ciangin Judah mite in, "Ka pai nading mun nong pai thei kei ding uh hi," ci ahih ciangin, "Amah le amah kithat ding ahi ding hiam?" a ci uh hi. Jesu in amaute kiangah, "Note in nuai lam pan na hi uh hi. Kei ka hih leh tung lam pan hong pai ka hi hi. Kei ka hih leh hih tung lam pan ka hi hi. Na mawhnate uh sungah na si ding uh hi, kong ci hi. Bang hang hiam cih leh keimah in tuapa ka hih lam nong up kei uh leh na mawhna sung uhah note na si ding uh hi," a ci hi. Tua ciangin amaute in, "Nang kua na hi hiam?" ci-in a dong uh hi. Jesu in, "Sawtpi peka kong gensa bang ka hi hi. Keimah in note thu gen ding tampi ka nei a, note tungah thu kong khen ding tampi a om hi. Ahi hangin kei hong sawlpa in thumaanna tawh a kidim hi. Ama tung pan ka zakte leitung mite kiangah ka hilh hi," a ci hi. Amah in Pa thu a gen ahih lam amaute in thei lo uh hi. Tua ahih ciangin Jesu in, "Note in Mihing Tapa na khaitoh khit uh ciangin tuapa ka hih lam nong thei ding uh hi. Keimah in kei deihna bangin bangmah hih loin ka Pa in kei hong hilh bangin hilhin ka genna thu note in nong thei ding uh hi. Kei hong sawlpa in kei tawh a omkhawm hi. Amah in kei guak hong nusia lo hi. Bang hang hiam cih leh ama deihna bangin ka sem tawntung hi," a ci hi. Amah in hih thute a gen khit ciangin mi tampite in amah a um uh hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Ute naute, tuni i zak Topa Jesu kammal ahih leh Topa Jesu in ah, "Kei pen ka paita ding hi. Ahi zongin note in nong zong ding uh hi. Ahi hangin note na hi uh leh mawhna sungah na si ding uh hi," ci-in ah Topa Jesu in ah a nunung thuvaikhakna hong nei hiaihiai ta hi. Ute naute, Topa Jesu a Judah mipihte in ah sang zo lo, um zo lo in ah Topa Jesu in ah, "Kei pen a pai ding ka hi ta hi. Ahi zongin ah note in nong zong ding uh hi," ci-in ah thuvaikhakna na na nei hi. "Kei paina munah note nong pai thei kei ding uh hi," ci-in ah a gen tak ciangin Judah mite in, "Ka paina munah nong pai thei kei ding uh hi," ci ahih manin ah amah le amah kithah sawm hi ding ahi hiam ci-in ah na na kikum uh hi. Ahi zongin Topa Jesu in amaute kiangah, "Note na hih leh nuai lam panin ah hong pai na hi uh a, kei ka hih leh tung lam pan Pasian kiang panin ah, Pa kiang panin ah hong pai ka hi hi," ci-in ah Topa Jesu in ah tuni ama pianzia, Pasian Tapa taktak ahihna thu eite kiangah kicing takin ah hong gen hi. "Kei ka hih leh hih tung lam pan ka hi hi. Note na hi uh leh na mawhna sung uhah na si ding uh hi," ci-in ah kong gen hi. Bang hang hiam cih leh keimah in tuapa ka hih lam nong up kei uh leh na mawhna sung uhah note na si ding uh hi. Topa Jesu na up kei a, Topa Jesu na san kei a, Topa Jesu pen Gumpa Honpa hi ci-in ah na san zawh kei leh na mawhna sung uhah na si ding uh hi. Kei pen tua pa ka hih lam nong thei kei uh hi, ci-in ah Pasian Tapa taktak Topa Jesu pen a sang zo lo Judah mipihte kiangah tua bangin hong gen hi. Tua mah bangin ute naute, eite zong Topa Jesu sang loin, Gumpa Honpa Tanpa ci-in ah sang loin ah, Topa Jesu pen zawlta hi lel hi. Topa Jesu pen Nazareth khua a Mary le Joseph-te innkuan sung pan ah hong khangkhia hi lel hi. Amah pen Pasian Tapa hi lo hi, ci-in ah a sang zo lo mite tungah tua bangin ah hong gen hi. Tua ahih manin ute naute, tua bangin ah keimah in tua pa ka hih lam nong up kei uh leh na mawhna sung uhah note na si ding uh hi, a cih tak ciangin ah Judah mite, mawhnei mite in ah, tua ahih leh nang kua na hi hiam, ci-in ah na na dong uh hi. Jesu in sawtpi pek a kong gengen tua pa mah ka hi hi. Keimah in note thu gen ding tampi ka nei lai a, keimah in note kiangah thu gen ding, kong gen ding tampi tak om lai-in ah, note tungah zong thu a khen ding hi leng kong khen ding tampi tak om lai hi. Ahi hangin kei hong sawlpa in ah thuman thutak tawh kidim in ah, ama tung pan ka zakte leitung mite kiangah hong hilh ka hi hi, ci-in ah hong gen hi. Tua bangin ah Pa thu a gen ahih lam amaute in ah thei lo ahih manin ah, Jesu in note in mihing Tapa na khaitoh khit uh ciangin tua pa ka hih lam nong thei ding uh hi. Keimah in kei deihna bangin ah bangmah hih loin, ka Pa in kei hong hilh bangin hilhin ka genna thu note in ah nong thei ding uh hi. Singlamteh tungah mihing Tapa na khaitoh khit uh tak ciangin Pasian Tapa taktak ka hih lam nong thei ding uh hi, ci-in ah Topa Jesu in ah tuni a Judah mipihte kiangah khauhtakin hong gen hi. Tua mah bangin ah tua Topa Jesu Kalvari mual tungah, singlamteh tungah a khaito galkapte in ah a khaito khit uh tak ciangin ah Topa Jesu pen a nak teipi tawh dawt in ah, tua a nak guh panin ah tui le sisan hong luangkhia in ah, tua a dawt Topa galkap mangpa lawngsinu in ah, hih pa pen Pasian Tapa taktak hi, ci-in ah teci na na pang hi. Tua ahih manin ute naute, Pasian kammalte a tangtun zia, Pasian thu le late a tangtun zia pen Topa Jesu ngiat in ah mihing Tapa na khaitoh khit uh ciangin Pasian Tapa ka hih lam nong thei ding uh hi. Keimah in kei deihna bangin hih loin, ka Pa in kei hong hilh bangin hilhin ka gen thu note in na thei pan ding uh hi. Ka sih khit ciang thei pan ding hi uh teh. Kei hong sawlpa in kei tawh a omkhawm hi. Ka Pa in kei guak hong nusia lo hi. Bang hang hiam cih leh ama deihna bangin sem tawntung ka hih man ahi hi, ci-in ah Topa Jesu in ah tuni teci hong pang ngiat hi. Topa Jesu in ah a Pa deihna bang a sepna thu teci hong pang hi. Tua mah bangin ah mihing Tapa pen singlamteh tungah na khaitoh khit uh tak ciangin ah, aw, hih pa, i bawlsiat pa, i simmawh pa, i zahko pa, hih pa pen Pasian Tapa taktak hi ve e, ci-in ah na sang thei pan ding uh hi, ci-in ah tuni Topa Jesu in ah hong gen hi. Tua bangin ah thu a gen khit tak ciangin ah a tawpna ah mi tampi takin ah Jesu a um uh hi, ci-in ah John a lian 8 a neu 21 panin ah 30na sungah tuni kician takin ah hong hilh hi. Tua khit tak ciangin ah note pen leinuai panin ah, nuai lam pan hong pai na hih manun ah mawhna sungah na si ding uh hi. Kei ka hih leh tunglam panin ah hong pai ka hi hi, ci-in ah tuni kician takin ah Topa Jesu in ah ama pianzia hong gen hi. Tua ahih manin ute naute, Topa Jesu pen migilo a galte in ah, mipi om mi a i muai khempeuh in ah, mipi khempeuh in ah singlamteh tungah that un, singlamteh tungah that un, Barabbas hong khahkhia un ci-in ah mipite a tamzaw lungkimna tawh i Topa Jesu in ah eite mual hong liamsan ding, hong paisan ding hun hong nai ta hi. Tua ahih man ute naute, i Topa Jesu gimthuakna thu lungngai khawmin eite tang dingin ah bangzah takin gentheih haksatna thuak hiam? Eite a dingin ah singlamteh tungah khua-ul sisan bangin luangkhia-in a ci a sa kisat kek gawpin singlamteh tungah that un, singlamteh tungah that un ci-in ah mawhnei mite in ah a mawhna uh tawh pulak ziahziah in ah a gen mite sungah a om nuam mite i hih khak ding lauhuai mahmah hi. Ute naute, tu laitak thupiang tawh tawmkhat hong gen beh nuam ing. I Zogam sungah gal le sa tampi tak piang in ah khat le khat kido in khat le khat i kikap pen leitung hun nai mahmah ta cih pen Lai Siangtho kammal hong tangtung hi. Topa Jesu in ah ka hun hong tun ciangin zothei kamsang tampi tak hong piang ding a, zinlinna, huihpi, guahpi, kialpite tungin gal kidona tampi tak piang ding hi, na na ci hi. Tua ahih man ute naute, hih hun sia sungah mi that nuam a a diangte i hi hiam? Topa Jesu banga a kisimmawh mite a hehpih thei mi na hi hiam? Mi hehpih kinei in gal tampi a nei na hi hiam? Mi hehpih kinei in na galte a that nuam na hi hiam? Nang hong bawlsiate a zah sawmah a suk nuam i hi hiam? Zomi le Zomi a kithat nuamte sungah member khatin na om hiam? Topa Jesu thu na zak uh leh na mawhna khempeuh, mi thah nading letnet khempeuh lei-ah khia un. Jesu aw, nang lo-in ah kote bangmah hi thei kei ung. Ka singlamteh uh kei uh leh keu kisuanin kong pai kei uh leh gualzawhna ngah kei nung ci-in ah lungsim khenthatna hong nei unla, Topa Jesu khephungah hong zuan un. Tua hileh i gam zong khangto ding hi. Tua hileh dahna kahna hong veng ding hi. Tua hileh Pasian tate i suak ding hi. Ute naute, tuni a thakin lungngai-in Topa Jesu gimthuakna thu lungngai leng gitloh lala huai het lo hi. Lai Siangtho sim un, i gam khangto ding hi. I innkuan sung ciat, i innkuan sung ciat makaih poh leng khangto lo ding hi. Ei innkuan sung zong makaih zo lo pi a, gambup buaisak nuam laltaka, maw taw. Zo gambup buaisak nuam laltaka thaui thautang tawh i din kengkang pen Topa vangliatna in ah eite hong tuam takpi mah ahi hiam, ute naute? A thakin a phawk ni, i Topa Jesu in ah eite hong nusiat khak ding lauhuai mahmah ahih manin, Topa tuuhuang sungah, Topa hong itna sungah, Topa hong tatkhiatna sungah mawhnei mite i hih lam phawkin kisik kik a, Jesu khephung i zuat nadingin ah a thak a thakin tuni Pasian kammalte i lungngaih kawmin ah ki-it kilem nading bulphuh in thu a kikumkhawmte i hi hi. A za a ngai mimal kim khat ciat Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Ka lungdam hi.